Jadi barakka'na tu sempajang subuh luar biasa. Jadi biasa tu ya urampe, Pak Bu, makkeda, iya ko iya manenna sempajangnge dega tulle jama ko masigi'e, usahakan sholat subuh dikerjakan di masjid. Nasaba iyana sempajangnge sitongenna, nomoro siddi, nasaksikangngi malaika. Saba iyatu malaikae tugas panano okko lino. Na iyako subui, siruntu'i dua malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, engka mopi. Tapi malaikat yang akan jaga di siang hari itu sudah turun. Iya, no memang ni malaikat. Ya, jadi iyatu lino de nengka nalobbang. Engka tu amala de ni palete tau ko siratal mustaqim. De to tu ni bawa lao padang mahsyar. De to tu ni timbang amalana. Jadi aja tamassela makkeda we genna moga amala ero. De to nalao tekko padang mahsyar matajang. Apa nappai mallala lao ko padang mahsyar, naijempu okko malaikae. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Jadi engka tu tau, Pak, de ni palete okko siratal mustaqim. Iyanaro nakkeda niga tau iyaro. Makkedai Nabitta, tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jadi lele wali ya, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur sebab baru saja kita menunaikan satu salat, yang salat ini disebutkan oleh Rasulullah ketika dikerjakan secara berjamaah di masjid itu setara dengan bangun satu malam penuh untuk menunaikan salat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi barakka'na tu sempajang subuh luar biasa. Jadi biasa tu ya urampe, Pak Bu, makkeda, iya ko iya manenna sempajangnge dega tulle jama ko masigi'e, usahakangngi sholat subuh dikerjakan di masjid. Nasaba iyana sempajangnge sitongenna, nomoro siddi, nasaksikangngi malaika. Saba iyatu malaikae tugas panano okko lino. Na iyako subui, siruntu'i dua malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, engka mopi. Tapi malaikat yang akan jaga di siang hari itu sudah turun. Iya, no memang ni malaikat. Ya, jadi iyatu lino de nengka nalobbang. Dua tu nonroi, assara makkoto. Malaikat yang akan jaga di malam hari itu sudah turun di waktu asar. Dan malaikat yang jaga di siang hari masih ada. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, siapa yang tidak menunaikan sholat asar, seluruh pahalanya, mulai sejak dia bangun sampai masuknya waktu maghrib, itu tidak ada. Diputihkan. Jadi itu bahayana sempajang assara e ko de nijama. Iya ko massempajang, de tassempajang loro, madosami. Tapi pahalana passidakkai, pahalana sikkiri engka manemmoi. Tapi iyana de tassempajang assara, sininna amala'e tassussu maneng pahalana. Mulai sejak kita bangun sampai waktu asar. Nah, jadi memang Puang Allah Ta'ala dari semua yang Dia turunkan, engka memang to tassiddie cabang ibadah atau masalah nakhususkan engka. Iyatona passabarengnge, ulama-ulama kita dulu itu membuat istilahnya amalia-amalia yang maderri ko ita secara sepintas makkeda tidak ada dalilnya. Tapi sitongenna iyaro gaga penggabungan. Penggabungan. Iya. Magi narekko nasuroki massempajang sunna duha. Kadangkala itu dia mengatakan, iya mbaca panguppuna. Terkhusus sih. Iya, ku isappai haddesa'na degaga, kadang tidak kita temukan. Tapi lama kelamaan tu matu kada, oh iya akkattana. Biasa tu ko makkeda massempajang sunna duha, bacai ayat kursi akka 11. Ada yang mengatakan membaca, kalau yang hadis dari Anas bin Malik itu, 10 kali ayat kursi dan surah Al-Ikhlas 10 kali di rakaat pertama. Jelas hadis. Tapi engka makkeda baca ke 11, engka to makkeda baca ke 15. Nanti kita cari hadis, ternyata engka metto hadis le rampei. Tapi dena ko sempajangnge nasuro. Makkedami nigi-nigi baca ayat kursi akka 11 di siang, di waktu, apakah pagi atau petang, maka dia terpelihara dari kemunafikan. Daripada tudangi baca akka 11, nappasi to massempajang, mette wettunna. Sehingga dia makkeda, okkona panguppuna sempajangnge ipatama. Kan sama-sama dibaca 11 kali. Jadi makkoro carana tau panrita, nasaba makkeda iya ko tudang tui massikkiri, nappasi najama sempajangnge, mega ladde wettunna cappu. Mesa de nakkareso. Jaji nagabungkangngi. Sehingga kadangkala banyak orang yang menyalahkan. Ketika ulama menetapkan, makkeda, iya ko massempajang ako, ko iya mubaca. Iya. Sama ji itu dua alam. Tadi kita sholat sunat subuh. Saya dapat itu di kitabnya Imamul Ghazali, makkeda nigi-nigi massempajang sunat subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama. Nappa Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua. Jadi Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua, maka dia tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Ya ko engka tau melo pasolangi, insya Allah tidak akan jadi. Ya ko engka niat majana tauwe, apakah mengirim sesuatu yang tidak bagus, bettuanganna melogi pake guna-guna atau aga, baca itu di sholat sunat subuh. Tapi engka ceramahna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa. Itu dia ceramahkan di Bone. Makkeda nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai penyakit tulang tu. Iya. Dena tulang-tulangnya itu tidak akan sakit. Biasa tu kan di makkeda mapeddi uttu, mapeddi lekka. Itu pabburana. Iya. Jadi ko massempajang sunna subuh ki, tabaca iyaro panguppuna. Rakaat pertama baca Alam Nasrah. Rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa. Iya. Iya onna ko Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin, itu hadis. Ada di kitabnya Imamul Ghazali. Dena, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Tapi engka ko kitab Hasinatul Asrar, lihat toi. Nigi-nigi massempajang sunna subuh, nabacai Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama, rakaat pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah, nabaca Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng, rakaat kedua nabacai Qul huwallahu akkatellu. Iya, okko kitab Hasinatul Asrar, iya. Makkedai okkoro penjelasanna, pada narekko massidekkai ulaweng, pada rajanna lino. Appalanna. Jadi, iyanaro ampai tau panritae napasigabungngi, nagabungkangngi. Iyako massempajang sunna subui, rakaat pertama, nabaca Alam Nasrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Iyako rakaat keduai, Alam tara kaifa, li ilafi Quraisyin, nappa nabaca Qul huwallahu katellu. Nalolongeng maneng. Tuh. Nalai pake salama, yang kedua, nalatui pabbura uttu, pabbura peddi lekke. Kemudian lolongettui passidekka, appala passidekka. Iya. Jadi, iyanaro nakkeda wirid sholat sunat subuh. Iya. Iya ko dena iyaro ibaca, engka to napagguruangeng alena pangulutta Imamul Ghazali, naanjurkangngi untuk ibaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin," akka 40 narekko pura bassubu tauwe. Sesudah azan subuh. Napura nabbatta ibacani iyaro, iyaro yala sikkiri. La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya. Jadi engka to tu bacai sikkiri'na malaeka'e. Pa makkedai Nabitta, "Kalimatani hafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka dua kalimat, engka dua ada, magampang naleppakeng lillah. Tapi matana timbangenna ko suri monri. Kemudian makkedai habibatani ilar rahman. Iya dua ada napoji ladde Puang Allah Ta'ala yang Maha Rahman. Jadi magi na de nakkeda habibatani ilallah, de. Tapi makkedai habibatani ilar rahman. Biasa wakkutanang ko tau panrita makkeda, magi na ar-Rahman napau okoro. Makkedai tau panrita, hakikinna iyaro, iyako meloko, meloki napoji, yarega naleppang mase Puang Allah Ta'ala, baca iyaro. Sikkiri'na maponco. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Iya matotu naseng tai sikkiri'na malaeka'e. Nasaba iyatu sikkiri'na malaeka'e ni yale dalle ko Puang Allah Ta'ala. Sehingga ulama-ulama kita yang mengamalkan ini natalitiwi makkeda, iya sikkiri'e maladde pengaruhna lokko dalle'e. Iyako to pura massempajang sunna subuh, tabacani iyaro. Tapi pagenne ke 100. Gitu. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Pagenne ke 100. Dena kasia-sia tu tauwe ko na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Jaji iyanaro sikkiri ibaca. Iyako de tasempa bacai pallawangenna bangnge sibakka mae, purapi massempajang subuh tabacai. Onroki jo tudang-tudang, baca iyaro. Apa iyatu wettu-wettue, Pak, engka metto wettu yatte-atte massempajang. Pada iye, pura subuh, yatte mettoki massempajang. Larangan memang to, apa lima tu laranganna Nabitta, nappai malangi Nabitta massempajang. Sempajangi, imonrinna subuh. Ri wettu muba'na matanna essoe gangka menre'na sireppa, pas mattengnga matanna essoe. Kemudian imonrinna assara. Yang kelima, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Iyanatu ampai engka tu pendapat makkeda, iyana melo nattama mangaribie mutama masigie, aja mo sempajang sunat tahiyatul masjid. Baca bawanni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Nappa ko tudang. Ulama Syafi'i itu. Tapi engka makkeda de, assempajakko. Nasaba engka haddesa, biasa tu narampe paccaramae. Makkeda, "Sallu qablal maghribi. Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Iyaro iya biasa ko pesantrengnge wa guru ko gurutta makkeda, iyaro haddesa e berkaitangngi sibawa sempajang sunna mangaribi. To? Iyana pura nabbang tauwe ko mangaribi, weddingngi makkeda massempajang sunna. Wedding yala dua raka. Engka to makkeda, de, iyaro haddese'e tennero namassu. Tennia iyaro makkeda, "Shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi liman syaa." Tennia sempajang sunna'na mangaribie namassu. Tapi sempajang sunna narekko to tama masigi'e sebelum mangaribi. Ah, iyaro. Tappa iya ko makkedaki sempajang sunna'na mangaribie, nengka na haddese'na makkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, engka sempajang sunna dua raka. Itu. Jadi, dena na iyaro nabicara. Tapi iya shollu qablal maghribi, apa engka sahaba, meloi massempajang sunna tahiyatul masjid, tuli ragu-ragu toi, de toga na iya nakenna iyaro makkeda, de nawedding to massempajang ko macallani matanna essoe gangka labu sisenna. Jaji engkana, iyanaro nakkeda Nabitta, "Shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi, liman syaa." Assempajammu ku yolona mangaribi. Iyatona meloe. Iya ko ciaki itu dak bawani. Kamakiro. Jadi, ada ulama yang memahami itu sebagai sholat sunat ketika masuk ke dalam masjid. Apa iya metto ko pangulutta na Imam Syafi'i, iya metto napalabai. Sempajang to matewe lagi. Makkedai pangulutta Imam Syafi'i, iyako engka tau melo iyassempajangengngi monrinna assara'e, sempajang to mate, pala yoloi sempajang to matewe. Assempajang to mate ko jolo nappa massempajang assara. Iya, ko pangulutta Imam Syafi'i itu. Jadi, nasuro pala yoloi sempajang to mate. Apa makkeda sempajang sunna de'ga nasempajang monrinna assara'e. Sininna sempajangnge, de napalabai. Tapi makkedai pangulutta Imam Malik, Imam Abu Hanifah, de, sempajang de mi gaga saba'na de nawedding jama. Kegiaseng, sempajang sunna toba, aja na mujama monrinna assara'e. Sempajang sunna tasebbe, aja na. Iya ko sempajang sunna musafir, de namarigaga, namelo ko tu jokka. Itu, sempajang to mate, jamai. Nasaba iya tu kan keadaan. Makkiro. Iyanatu ampai maddupa-dupa tu pendapa'e, Pak. Engka kamo paccarama makkeda, de tu nawedding tu massempajang sunna monrinna assara'e. Semua sholat. Makkeda, oh, kitta'na Imam Syafi'i nabaca iye. Iya buku makkeda, wedding mo. Yang penting sholat yang memang sesuai dengan keadaanna. Makkeda, oh, pendapa'na Imam Abu Hanifah napake iye. Jaji dena na to, sebenarnya ro haddese'e jelas. Pangulutta Abu Hurairah riwayatkangngi. Makkeda nappemmaliangengngi Nabitta yonroi massempajang ri limae wettu. Engkami makkeda, apakah semua sholat tidak dibolehkan? Dilarang. Engka to makkeda, hanya sholat-sholat tertentu. Bangsanana miro nak makkeda sempajang sunat tasebbe ajana. Tapi ako meloki jokka, sempajang sunat musafir ki ha. Tapi ako pangulutta Imam Syafi'i de metto napalabai. Itu bettuanganna ajana mujamai. Iyanatu ampai ko to tama masigi e. Pada itu ko to terlambat, Pak, itai makkedai meni kama tauwe. Dena nagenna ciddi menne, wettue nakama te, to terlambat. Aja tamonro saliweng, attaruki tama. Taruki tama masigi e. Aja tonro tetto makkeda kama pita to tama, rogi ladaki. Tamaki tettong okko sappe nappai baca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka wita tau panrita passukkui, la haula wala quwata illa billah. Engka makkeda baca kacica, engka to baca katellu. Engka riwayat itu rampe, makkeda engka sahabat, nitai Bilal makkedde melo kama, jaji monro ni okko pintunna masigi e, tettong. De natama. Mas, nabukka, tabukkani pintunna Nabitta, nitai Nabitta, nacellengi Nabitta. Nasuro jo Bilal, kada jo mukama. Nolli ero sahabat. Nolli tama. Nappa natanai makkeda, "Malegi mutama?" Nasa, "Meka ro na tama ya Rasulullah massempajang sunna." Tapi witai Bilal makkedde. Makkeda de na udapi massempajang sunna e. Jaji utaja mani kama'na utama. Aga nasa Nabitta, pakkuye. Iya ko takko nadapi ko wettu makkuaro. Tamako, berdiri di saf. Bacai, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah." Pada tu appalanna ko massempajang sunna tahiyatul masjid. Ah, iyaro. Jadi, iyanaro sikkiri ibaca ko to terlambat, tapi aja tapake ko de ta terlambat, ah. Asala pahakka masiki. Makkadang-kadang paddoangeng na pagguruang ustaz, namo de to massempajang pada-pada moi. De nakko, tau terlambat ini. Itu. Jadi ini penting saya sampaikan. Jadi de tu narogi. Jadi aja tarogi, usahakan ina tuli engka tuli lolongeng. Iya. Jadi makkada terlambat ki, engka mopa idapi. Iya. Pada mitu doa iftitah ko to massempajang. Usahakan kita tarisi polo. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppani. Gangkana iyaro ko alabaranni. Magai. Iya napaddoangeng, de je napole ko meraja itu. De napole ko meraja itu Allahu Akbar kabira. Mattangammani massempajang Nabitta. Engkana sitau massempajanna Nabitta. Kato riwayat makkada de pernah genna sitau sempajang Nabitta. Natakko engka sahabat terlambat tama masigi'e. Tappa purani solli Nabitta, purani takabbere, tappa tama, Allahu Akbar. Tappa nabacai, ina maraja mana saddanna na de nengkani pagguru. Imonri tappa bacai, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Ka iya tu baca pammulang iya mitu inni wajjahtu. Itu. Makanya tu ko ayat langsung itu inni wajjahtu wajhiya. Tapi iya lena nabaca Allahu Akbar kabira. Purani mabbere selleng Nabitta nakkutana, "Manil qail?" Niga onna iyaro baca iro? Padahal naissero Nabitta. Niga onna baca iro? Makkedana, "Ya Rasulullah." "Iya, ya Rasulullah." Tuli masella-sella moi. Makke Nabitta, "Iya tu onna mubacae, lawitai malaeka'e no turun. Massikeddangi cata iya tu." Napangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ina dena nengka nasalaiwi. Itu. Iyanatu ampai doa iftitah itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ciddi doa iftitah itu. Inni wajjahtu tu ciddi to. Cuma ketika turun itu, Khalifah Umar, ina de nengka napassaranni, toli napasisambuni nabaca. Sehingga itu yang menjadi dasar. Kan 10 moje tu eppa doa iftitah. 14. Jadi, iyatu doa iftitah 14, idi mani bawa keke me tapake. Iyatu biasa ko makkedaki Muhammadiyah baca Allahumma ba'id baini kan. Ajana tani, depe tapalai langsung bawani mabbaca Fatihah. Itu apa sunnah itu doa iftitah. Tapi matanre tu akkegunana. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah-ibadah istimewa. Engka ronna sikkiri ubacangngi akkatellu, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya sikkiri nabaca Nabitta katellui wettunna naruntu sahaba'e massikkiri mappammulai ele lettu macawe tangesso. Nabaca Nabitta katellu iya sikkiri'e nappa makkeda, "Bikine itimbang iya tu mubacae. Mappammulai ele gangka makkokkoe, namui kali akka 10 iya tu, de' topa nacau tana iya ubacae katellu." Sehingga sepakat para ulama makkeda sikkiri kaminang matana ko timbanganna iyaro. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Tapalani. Ya. Tapala iyaro. De' tona malampe ladde. Cuma malampe tu ko de' niapala. Yo, pokoknya apala ni. Itu. Akkatellu mo tabaca, katellu mo. Mammadaini. Alena anre gurutta, Ki Haji Bahoddin Nur Salim, witako. Melo'i mappammula carama, marepa nabaca iyaro. Iya. Karena memang iya ko to markura-kura sikkiri, nataro reppa, iya natabaca. Apa de' nagaccau tana. Bayangkan iko engka tau massikkiri, pura massempajang subuh massikkiri, de' nasalai masigi'e, meloni lorong, kabopi massikkiri. Nabacai Nabitta katellu nappa makkeda, "Iyakene itimbang iyatu mubacae, namo engkai kali-kali 10, akka 10, iya se mopi iya ubacae katellu." Berarti katellu mero ibaca, nacau ite massikkiri melo sipolosso. Jadi, iya ko appalanna memang de metto nakacau tana iko to maddekeng. Iyanaro makkeda, tabaca iyaro. Iya. Manu motu, engka motu, de wisseng kada, de nengka uperhatikan ero ko HP makkeda engkaga ko aga kalimatna bisa muncul itu zikir. Iweddiga yoki makkeda zikir paling berat timbangannya. Iya. Jadi, itu subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Iya. Ya ko sikiri. Ko meki matana. Jadi engka maneng tu sikkiri kaminang matana. Engka to tu sikkiri mappepaccing, engka to tu sikkiri napatattamba teppe. Iya. Engka to tu sikkiri makkeda, ina iyana madodo-dodo maka siwiang, makuttu-kuttu sedding. Iya mubaca. Bettuanganna supaya makanjai pe mateppe'mu. Iya. Jadi, iyanatu ampai okko pattarekae engka natentukan, baca jo sekoe. Cuma marejjimi, Pak. Biasa ka napoda gurutta makkeda, iyako massikkiri ko la ilaha illallah, usahakangngi cicenna mutudangeng, namo cicemmo seumur hidup, tapi cicemmi tudangeng, 71.000. Iya. De tona metta, 3 jang 40 menne itu selesai. 71.000. La ilaha illallah, sikir pida asenna. Engka metto uruntu ko kitta e, makkeda, iyaro, makkuye. Iyaro wae e, iyatu wae e to, air. Iya ko inasui, iya panarede, ko 100 i derajat. Iya. Iya ko bessi, 1.000 palebbi, nappa wedding maccolo, pellae. Ulaweng, engka to anunna, batu engka to. Jadi tassiddi agaga iyatu namo maga keddona, engka batas maksimalna, nawedding hancuru. Makko mati iyatu sikkiri e. Jadi iyako maladde'i maega dosa, nakkapitu mi baca, de nakedo. Itu kere, itu nama-nama kere. Pada ko to massessa, iyako iyaro dara loka, na tagosok-gosok mi, de nalegga, iyana de tabaikkilingi. Iyarega talengi kapori, de namelegga, makko mati tu sitongenna iyatu sikkiri e. Bettuanganna, iyako maladde'i makeddo atie, nasaba tattutui ai pada piri 7.000. Nappa wedding malebur itu. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako nabitta massempajang, nabaca subhana rabbiyal a'la ko suju akkatellu, wajar, nasaba tau dega dosana. Dega dosana. Iko nabaca katellu, appalang maneng. Iyana idi namaka ega dosa nappa to lao massempajang. Iyako akkatellu mi baca, depa gaga appalanna nappa ipallega dosa. Itu depa ga musaro. Iyana de mupagenne kapitu. Jadi makkuiro. Jadi itu tau panritae, okku itu pendapatna tu na sehingga kadang ada menambah. Gitu. De natamba-tamba agama, tapi de makkeda kattana iyaro bacae kan sitongenna, ibadah yang semakin ditambah na de to larangan. Apa biasa Nabitta metta suju. Engka lalo pura riwayat ubaca. Kesabana Nabitta, lawi bolana Nabitta, naruntui Nabitta suju. Monroi tudang, tajengngi. Makkeda, "Oh, massempajangngi Nabitta, sujui." Monro ni tudang tajeng. Ina mangingngi itu dak de namettokko Nabitta. Rewa sisengngi lao bolana, nappa lao pasae melli bembe. Nagere'i bembe'na, nappa nalalle, nappa natatta, nalengi bainena, nanasui, nappa rewa pemeng. Suju mopi Nabitta. Maga na kira-kira tana suju ko makkiro. Napole naro pasae mabbalanca. Metta memang ni tudang mattajeng. Metta tudang nappa tokko Nabitta. Aga naseng makkedai, napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, silada karona tajengi witaiteki we ettata suju." Pole na pasae, mabbalancae, urewa nauruntuki suju mopi e. Aga naseng Nabitta, iyanatu nakkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujud. Itu. Jadi, de' namarigaga, Pak, ko to massempajang itu sujud paccappurengnge PTT cedde. Utamanya ko to massempajang cediddi. Iya. Tapi tette cedde. Okkoni ro millau doang. Aja na nalappakangngi lillah. Atau ati na ipake. Iya. Ati na ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apa tellu je tonroang millau ko sempajangnge makanja ladde. Iya ku ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angillauni ko. Yang kedua narekko ibaca waladdallin. Angillauki okkoro. Sibawa ko to sujud paccappureng. Engka to tau panrita tambaiwi ko cappa'na tahayya. Ko pura baca fil alamina innaka hamidun majid, engka ko tu nappagurungeng Nabitta. Aga nasa Nabitta? Usika ya Muaz. Lo wasiatkan ko Muaz, upasekko. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu isininna sempajammu, antakula, narekko de mubacai, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Iya tellue napparentang Nabitta he. Aja mututu isininna sempajammu narekko de mubacai, Allahumma a'inni ala dzikrika. E Puang, tabantuka untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tabantu, tapancajiwi iya pakkasiwiakku e, pakkasiwiang yang paling sempurna di sisimu. Tellu agaga yellau e. Nomoro siddi, tabantuka simata maringerrang, supaya ku ilalenna sempajangnge de naleppe mana paringerrangnge. Tapi engka tette tu leppe. Tette degaga tau massempajang sukku tongeng degaga. Iyanatu ampai ko to pura mabbere selleng istighfar ki akkatellu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tellu metto tu kesalahatta. Paringerrangnge de namakanja, bacae pasti engka salah, garakangnge de nasukku. Makanya kita istighfar tiga kali. Yopo iyaro ibacae, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir." Engka baca katellu, engka baca kapitu, engka baca ka-10, engka maneng mo riwaya'na. Iya bacaengnge ka-10, pole ko alena Pangulutta Ibnu Abbas. Nigi-nigi baca ka-10, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah," ko waktu pagi dan petang, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana naseng Nabitta engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai baca ka-10 ko mangaribi sibawa subuh. Engka to tu baca, "Allahumma ajirni minan nar." Baca, "Allahumma ajirna minan nar." Pasenna naraka iyatu. Wettunna pole mammeraja Nabitta natama ranaka mite paccallangnge. Massu pole ranaka Nabitta. Tetti wali wae matanna mingngerangi umma'na. Sessa pa umma'ku ko tamai okkoe. Tapi nitai naraka mitai Nabitta terri, makkutanai, de nulle sarai naraka ro nakkutana, aga paterriko Muhammad? Makkeda Nabitta, umma'ku, maseleng asedding, maladdaka masara, iya natamukko icalla liwa sessana. Nappa makkutana Nabitta ko naraka. Tania metto malaeka e natanai, naraka memetto. Napodangi naraka, "He naraka, engka garo wedding nabaca umma'ku bela de natamukko e?" Makkeda naraka, "Engka Muhammad, suroi umma'mu bacai, Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Riwayat yang lain mengatakan sab'a marrat. Suroi umma'mu Muhammad baca ketellu, "Allahumma ajirni minan nar," lau tutu pintukku, na de natama. Itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu. Tapi de to makkeda, "Allahumma ajirni minan nar." Makkedaki di, "Allahumma ajirna minan nar." Upasangi aja na tabaca "Allahumma ajirna". Nasaba engka tu wijatta, engka indo'ta, engka ambo'ta, engka beneta. Memana ipaccio tama. Na dalelena ka jelas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Jaji tabacai, "Allahumma ajirna minan nar." Iya, iya ko "Allahumma ajirni" cediddittami. Idi mi ba metta masuruga. Itu. Iya, iya ko "Allahumma ajirna" ipaccio i keluarga. Iyaro tabaca iyaro. Kemudian terakhir, sempajang tu makkoto, ya, makkeda kau nangka maneng istimewa sikkiri ya paling matana. Sempajang tu engka to, sempajang sunna awwabin. Mega-ega mo sedding sempajang usappa, usappa-sappa dalelena. Iya ko appalang, makura-kura dapi sempajang sunna awwabin. Pallawangenna mangaribie issae tu enneng rakanna sempajang sunna ijama. Makkedai Nabitta, setara dengan sholat 12 tahun. Jadi cicengngi massempajang sunna awwabin, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Nappa yaddampengi dosae 50 taung. Iyanatu ampai engka makkeda sempajang sunna toba, nasaba fungsinna. Makkedai awwab, itu awwab orang kembali. Iya makkeda awwabin, nasaba makkuye. Mappammulai pura subuh makkareso. Lettu loro, pura si loro makkareso ko lettu assara. Pura si assara makkareso si ko lettu mangaribi. Iya pallawangenna mangaribi issae, sijammi wettu aja najo muakkareso. Itu aja najo nalinomu mulallu. Okkono massempajang, iyana disebut awwab, orang-orang yang kembali. Pole jama-jamanna rewe, rewe pole makkareso. Usahakan rewe ko lokko Puang Allah Ta'ala jolo. Pallawangenna mangaribi issae, sijammi tu wettunna. Aja ni muakkareso koro. Gunakanni untuk massempajang. Iyanaro nakkeda enneng rakanna setara dengan sholat 12 tahun lamanya. Bukan mai ku ijamai esso-esso. Iko siulengngi, berarti 360 taung angka'na umuru'e lalenna siulengngi. Ku ijamai matteru-teru lalenna siulengngi. Iyanaro naseng Nabitta, iyatu ummakku maponco'mi umuru'na tapi mabbarakka. Nah, yasengnge mabbarakka, iya ko ite ko catatangnge, oh, siulengngi tuo, tapi laite ibadana 360 taung. Makkeda pole kenro iya ibadah 360 taungnge, na siulemmi ro tuo, naite, oh, appalanna sempajanna. Ah, iyanaro. Jadi tomatoakku macoa-coa wettutta malolo makuttu massempajang. Pa engka tu tau engka manappona nappa mainge. Tajamai. Tajamai. Nangka pattutu bela. Na mega-ega matana-tana. Iya, itu kiro. Itu ko sempajang to. Tapi engka pesantretta. Makkamaja ro nanae. Pesantrengnge tahfiz. Membayar ya. Untuk kantinnya tidak ada. Maka membayar kantin. Tidak. Untuk jadi gratis ya mana? Muhammad. Makkuiye. Upasengi, edi okkoe tau elangkai hadere. Engka tu amala, deni palete tau ko siratal mustaqim. De to tu nibawa lao padang mahsyar. De. De to tu nitimbang amala'na. Jadi aja tamasela makkeda we genna moga amala'e ro. De to nalao te ko padang mahsyar mattajeng. Apa nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Jadi engka tu tau, Pak, deni palete okko siratal mustaqim. Iya biasa iya haddesa e wettunna ubaca de upahangi. Najelaskan meni tau panritae nappa upahang. Makkedaka, magiro nengka tau nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika'na, engkero yanu mallaleng lao mualangnga, penrekengnga okko ronro kaminang tanre ila rafiqil a'la. Aja namu nabawa lao koro antri. Jadi de nalettu padang mahsyar, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Iyanaro nakkeda niga tau iyaro. Makkedai Nabitta, tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jadi lele wali ya, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Makkeda pekko carana, magampang ladde iya, Pak. Kongka pesantren makkoro, apalagi pakkapala Korang. Tapoda banni ko makkamaja, misalnya pakkamaja kantinna. Tapoda banni gurunna makkeda, meka tanggungi siddi anana okko tu, tapi aja na tapodang asenna, aja to na tapitangnga taunna. Millau tulungnga, aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantui. Utransfer ka banni. Iyanaro maknana tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Selesai mati ro nanae massikola na to siruntu. De nengka nirisseng makkeda iya biasa passikola iya nanae wettunna massikola. De to nissengngi ero nanae makkeda iya tau biasa wajarengnga sikolaku e wettukku massikola. Iyanaro tau makkeda tau mabbere sibawa tau yareng de nengka nasisseng. Iyanaro tau naseng Nabitta de nalao padang mahsyar, nappai mallaleng dijempu. Yo poko iyatu mappasipulung anak yatingnge nappa naleng ampello nappa nasoting, ibalender mopa iyatu. Depa nalangsung salama iyatu. Jadi iya ko meloki, usahakan nengka amal rahasia ta makkoro. Iya, itu yang disebut dengan amal rahasia. Iya. Makura tu tau jamai, Pak. Tapi namo beneta de tu nawedding nisseng. De nawedding. Anakta de nawedding. Idi tongemmi bawang. Iya. Idi tongemmi. Itu kuncinya. Saya kira iyanaro pangoloangengngi. Apa iya kokoki padang mahsyar, Pak. 5000 tau yalalengi lao monri nappa idapi cappa'na barisangngi monri. 3000 tau yalalengi lao benre nappa idapi cappa'na barisangngi benre. Iya ko barisi nomoro siddi onri tettong. Na cappa'na barisangngi. 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya. Jadi usahakan aja talettu okoro. Iya. Kacangangi aja talokkoro. Pak, engka tu tau memang ijempu langsung. De haro biasa ya wanu makkeda, makkeda pattareka, iya tomi atu mulete ko melo ko lete. Itu, iya tomi atu naitimba, mala ko timba. Iya ko melo ko ijempu khusus, engka mato. Iyanaro nappaggurungang. Cuma kadang dia tidak membuka itu. Karena itu amalan-amalan khusus begitu, memang agak berat sitongenna. Karena itu rahasia. Iya. Jadi saya kira iyana upangoloangengngi mammagi-magi napabbarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.